an pocket ni busuk baikha ani more than 1 lakh ni bisian pocket ni baikha abor tang kisam maya e corona pai mani ya gola bahai ke ba phone number manai dara 1 lakh rang ani 1 lakh rang din sao kan chomotkan nang jakha ani pocket ni se 1 lakh 10 rang khorose bongna help khaika en busai bising guri laikha hai bo bahai ke bolni 1 lakh rang changka nai an khub chomotkan nang jakha hai kono February mase rona imane rang rohonai o oi gon roh sudan no account number hote tinir ophan rohor manu Google Pay bai hoti ta Google Pay o number to go to an rohoran tinifan rohor manu number lagi ke lagi ke WhatsApp khai rohote rota are WhatsApp khai rohote ba no account number rohor ka maya he or rohoti on number rohote o number no rohor WhatsApp inka anor phayabla Haina to ko sa school bondo mang ha ta ko haina nung judi rang to ya hinga ang bisa khainan pung mathang sinai ke babsa no mai tini ba hani hai video update kalti phaja ke babsa no pula no video no thamel dai tai chal no bino kam ke sai mang na ba kam ke buji mang na tini video ba phang no ke babsa tini ba hani hai belai no war ma chin ba ki ma sing ja hani hai ta dak sidang ma bli ka sa ka social media wo mogol pai tang ba khok pai ja ke babsa no pula no video ni screen no bo kam ke sai mang na tini video ba phang no ke babsa tini video bo ba se tam ne ba babsa hani hai belai no thanai salasini bo ju khoroksa hani hai belai no doctor Biswajit pai hani hai 1 lakh rang thakai chaja ka hani nai hani hai social media ni bisingtei jeng gobang ma social media ro bo noi ma kai ba sai ma ka bini khongna bisingtei tei amni yaglo hani hai belai no tini salasini Biswajit Debbarma hani hai sini bo jung no call khlai nai hani hai bini rang no Phirokgwi Rikha ni hani nai saka tei amni yaglo bo sini Biswajit Debbarma saka bini rang no ang khoksapan thokai chamane kare hini nai tei amni yaklo saka sini Biswajit Debbarma ulta bo se bini sakni rang 1,20,000 bono rogi nai thani wo joba ka hini nai saka social media ne bisingtei tei amni yaklo hani hai belai kono akor no khnai nai hani sini bo jo belai kono joli jaga ba belai kono thamchi ka jaga tam ne bla obo hai ke hani hai rang 1 lakh thok chawai se obo hai ke ulta pula kok sai dong hini nai belai kono joli jaga sini obo jo tei amni yaklo bo pipe song no ka ke khnai nai di sini o bogusung ni khongni bisinte ba maple bisinte bota mani sai kana ka sini Biswajit Debbarma no bo hai ke saga am bo kijano kam ki khnai na de phani ke ba sung bisi kok se oi haina sung sino bogusung ni khongni bisinte ba maple bisinte sing kija kam ke kok khnai na la nge ba sno kija kam ke khnai jong di tin no maple no pocket ni busuk baikha ani more than 1 lakh ni bisian pocket ni baikha abor tang kisam maya e corona pai mani ya gola bahai ke ba phone number manai dara 1 lakh rang ani 1 lakh rang din sao kan chomotkan nang jakha ani pocket ni se 1 lakh 10 rang khorose bongna help khaika en busai bising guri laikha hai bo bahai ke bolni 1 lakh rang changka nai an khub chomotkan nang jakha hai kono February mase rona imane rang rohonai o oi gon roh sudan no account number hote tinir ophan rohor manu Google Pay bai hoti ta Google Pay o number to go to an rohoran tinifan rohor manu number lagi ke WhatsApp khai rohote rota are WhatsApp khai rohote ba no account number rohor ka maya he or rohoti on number rohote o number no rohor WhatsApp inka anor phayabla Haina to ko sa school bondo mang ha ta ko haina nung judi rang to ya hinga ang bisa khainan pung mathang sinai Tei waisa lukuni basanga ma phaika mia pro ana Biswajit call khayo Biswajit call khayo ani hajira rang lai hini sungkono ani hajira rang ha nung to suno rang rohor ka rang bek khai ro ka hinkai to hajira rang do nai bile hini saka bono abo record khaijak tongo mobile lo ani mobile 2 minute se angai kok sago te salia 2 minute kok sai pe kai tut katai ro ka te call khai mani receive khailia bo khailia tini hinkai ang nung kha bini kok samani ulta falta kok bat par kok sai tong habo ano binyor ang rang la mai 2 lakh siro horo bin tara rang rohoya esuk kom ani pokeni rang khorosong kha ani pokeni rang thanga hini sai tong bo haya bini pokeni rang khok sapano thainya me sini pokeni rang mamang se ani tara rang rohon mani mamang se thango flight ticket thangmani phaimani oro samani oro thungmani joto sini pokeni rang siro horo roi tong chu bose bini pokeni rang baikha hai baikha hini sai tong hai dalal samani se bo
bank statement kari kengkai joto sijangnai bank statement no tongo andara rang rohmani andarani bondu rang rohmani bini account dai anchalani odini oddek bini antarani bonduni oddek khairo hormani joto bank statement 2019 ni bank statement kari kengkai joto manjanai bo bahai dalal kok samani esukdin tama ongkha hino comment rok khayo borok rok comment khaimani hingkai ang esukdin tama ongkha ani oro corona ongkha oroni phaye corona ongoi bondongoi agotola thangmalia bini bagoi ang bisujini bai phone simisi khai tongo agotola thangmaya corona ni bagoi phone khaika hingkai rohona haina sai tongo rohonai joto record tongo ani oro bini phone khaimani kok samani joto record tarpore khai ba ana sakono tongadi ani oro tabok rang Rikha tei waisaba chung dolbandi thangka bini nogo thangka semele bazar ukulogo tongo rina Debbarmani nogo oro nok bara tongo oro thangka bini oro anchala thanjiya ang tarpore khai oroni agotolani tei khoroksa burui Anjali Debbarma bobai ang khorok noi thangka bobo rang manthai tongo hinai bobai ang thangka thangoi tei burui kaitham kai burui telangoi thangmani se bihik bai bujakte ongkha Biswajit tamo haike khaiba ini ne bujakte ongkha bini bihik bai bo ro soitoi agreement joto soitoi rokha Anjali Debbarma bo rang ronani hinoi ani hingkai nin sala phaikaise hisab khai ronai ini ne sago bo aipurbo buri rok tongo sakisi tongo ani oro joto purup tongo ba haipano dalal kok samani okok bini joto dalal kok মিথ্যা কক সামানি সিব বিনি কক কোনোদিনও সত্য কক ইয়াব বরং কুকুটি খাইয়ে হাইনো কক সাগানো বরং মুখনমানি আং তো মুখনমাইয়া বরং বতে যে বুকা বরক হিংকাই ববাই কক হাইনো দালা সামানি কক বরক বুকা বরক হিংকাই তো বনিয়া তানে বাসাগনে কক সানাই যদি যে বরক ববাই ঠকাই জাংনাই বরক হিংকাই জীবনো বিনি আতা বাসাগৈ সাগালা oboni bagoi statement bank statement tikhalai to bona ang te cash khainai ang cash khai lorai se khaina ani rang maya suk ang sai tok nai ang cash khainai bono bini upore ang cash khaise khainai ang khayen tongman se ang cash se khainai ani rang ang to bono media go ang kol khaina thangoi kok saman se bini are ke sakai rang di mano hini sangmani se boto hai se ulta batpar bini oni pokeni rang bayo hini sai tong bole ini bini pokeni rang khok sapano thaiya bini bagoi andaran rang hormani se joto andaran pokeni rang sabdarjun hospital of phaidi or boti ong phaidi admit ong phaidi no ong phai mani bini kongni mote se sabdarjun hospital of boti ong phai mani agrani hoite sabdarjun ni or operation khaiya sorkari babe খাইলে নিনি আমার তো থুই থাংনাই রাং খরচ খাইনো অপারেশন খাইয়া তা খাইছিদি নগদতেলাইন থানছিদি নগদতেলাইন তো বলিয়া जों আন্দারা রক সাকনকা নগদতেলাইন থাংনানি হিনই নগদতেলাইন থানাইকাই তো হয়তো আনি আমার তো কগু সামাইয়া লাম্বো সামাইয়া বিনি কোন ইয়াতি বেকরামকো বাইয়া মুংসা বাইয়া বখরক বুমুটম আগাত মাংখা আগাত মানে বখরক বুমুটম সে থুই থাঙ্গই অবন অপারেশন মাখাইকা ওই স্টিফেন হসপিটাল sabdarjuni Stephen hospital telangoi thangka oro to sorkari to hospital khailia telang thandi ni ama basigala hinai telang thandi hinai जों o sabta Stephen hospital telang thangmani se oro thangoise operation khaiya ani amana bokhorok bumutumo thui tongo nini o amani bokhoroni bumutuni thui no rohorka hingkai basino hinai operation khaimani se teibo basilia ani ama thui thangporo bokto phurungo phaika ansala ani sarai masa tarpore bokhorok tam flight ticket tanoi bokhorok tam phaika phaimani se bose hina ano flight ticket ani rangbasi phaiye ni sago haino dalal samani se dalal ko ani sala se flight ticket tanoi bokhorok tami tanoi phayo nogo aiprukai ang turuka ani monai masabai ang turuka ani monai aiprugo ansala phaiprukai ani monai no ang kol khaitongka nung phaigadi or Delhi tongo ani monai phaigadi ang saisonggo ani amandi nai bithi line hingke bithi line ni bu nangna yang diki thang nangna hinai nung phaigadi monai ansala bo school tongo bini bai than nangna hinai bono rikhonai lakhonka ani monai no rikhonai lakhonai te ani monai bok phurungo bok phaika te 10টা 11টা দিকে হিংকা আনি মনাই সয়কা ফুরংনি খাইকে সয়কা সয় এসুকা আনি মনাই বাই जों খরংনি টংখা আনি অমানো এসকাই তে
Phirokgwi to ani monai soya siningkai doctor sakangka nina amani bisi bedding bango tongkha nina ama saimia ko tama ong saimia ko hin sai tong haide bai ong naibo porekha sarapsa tonga ani monai sopai kai saka doctor nina ama thika hini saka thika an chalabo phai peka ani ama bo thika hinkai ani monai bai boyang telangnya bini dol rong phun khaika khaya bindabon bin dol phun khaya oro bindabon jomona toyo sognani hinai ব্যবসা খাইদে hinai bini dol rong sakonka ani monai sakona oro chung ani monai bai kunui ambulance bai telang oro sokka sogoi tarpore police case rokhino ni amani police case khaijak do hinino I khaijak le hininkai khaijak kai bo erlai Biswajit sobo hin singo Biswajit hinkai chini oro ni sinijak ta ha nokse gajen hinkai nongse bumung rothai ble Biswajit ni bumung rothai kore ble hinkai tei waisa sung ai nogo thang peke hinkai Biswajit no rohonai bo ephero e hani bumung e ka ancalani bumung sidai samiri hisabe hinkai ancalani bumung ai hai ani ang to basa buri bile ani amani ani bumung siro janai ora Biswajit Debbarma hinse bini bumung ephero suja hinkai ba tei waisa thangnani bayoi flight ticket tanai rohorka ancala tei waisa phaipurbo rohorka oro sanani tongmani joto ancala antara rang rohormani poker khoro joto rohorka bono bohina bini pokeni rang thangka 20,000 thangka esu thangka e saise maya kulsi maya rang thangka hin sago bini khoksa pano 5 paisa pano thayako bank statement tikhalai di bobai ang kok samani mobile record joto tongo record khanan musukai record bo khana ronai tikhalai ronai record bo joto tongo ani oro purup ganasi tongo bo thangmani rok tongmani rok joto ani oro purup tongo ang purup sara kok saya bono kosakai ang batpar kok saya Biswajit batpar ang bono yasi yakaya Biswajit batpar no esugno ani samani kok